Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile ehónor mazé maincé aijja, goto hailla aijja dui tin motto failam. Tará ARSO, becbák ARSO wala. Ín Islami mazhab de nobi sinnai tará de fisúttu foinne de. ARSO wala, óre Naikkong Suri, Bandorbon, héçe no, hé duru zano fore taráttu. Ziyán Kutufalong. Kutufalongottu fummikká, mani 2-3 gónta áñça fore. Pakistan amolor gañthi ibá. Hár, zibá Abu Siddik sáb hoito Cílkalir, uttoror Cílkalir Abu Siddik sábor gañthi ibá. Añí nize geílam. Añí nize geílam. Sanda dibálla geilam de, sanda, sanda. Añáttu yagor, e raitta óile, e furikká aiyé né, dine tóile daraga aiyé. E daraga aiyé re babar hoóde ki, tui furikkár damor aró bát diyós bóle, bát no, miting óddo diyóm. Daraga hoóde endilla, en doóde tui, tui kengóri yó mai? Añáttu, tottú ze bonduk asé, taráttu bonduk asé de no nai. Añáttu bát diya no foribó né, thiañ diya foribó. Hoóde endilla di no faribí. Tui di no farile keén goijjum añí? Hoóde tui eçé dhebuinna dai ai. Dhebuinna dai ai. Tóile dhebuinna dai ral dol keén gorí goijjum? Tóile hoóde zai ai goríbi deri. Aiccá zai ai goille ar dán sol keén goijjum? Eçé dán faiyum keén goijjum? Héntu ailla ololla soilla ana foribí keén goijjum? Hoóde aní bidire no loi. Tui doriyar mazé lamile mottor, belikká hoi salam no dibi, toré no diyum. Toré no diyum. Héen goríre 2-4 bosór goijjé, héen gorí aldol. Zai ai goijjé. Te zai ai goille hoóde uitará siñçí ókkol de. Tui hoóde dhebuinna gele goiyó, tor lot ki añára din na din no hoi táikkum de. Héen hoó. Tóile ar batta Bangladecór Baluhálir uggúa lamba Muhámmod hoitó. Híbare gour loi, ebbe direct Azuháiyar hoóde Azuháiyar agar mazé, Abu Siddik sábor gáñthir mazé geílum. Íba uggúa song hola né, bicí dhoóñr dhoóñr gas ókkol asé, kimoti gas ókkol asé. Ítarar taingote diyo, furikkár taingote dóri tará haçoi aiye, haçi no fare de endi. Ar noile Bangladecór mazé endilla gas no rakíbo. Ebbe, eçé yar agottú de hoilum, malaria lla bóli, eçé zedún asé edúkkun, bekkún hoor bel zabai zabai fori táke de, eçé bát uddá hái no fare. Bát uddá hái no fare, ítara Azuháiyar agar mazé, ín ehóno asé gáñthi be ítarar, ARSO walar gáñthi ehóno asé ín. Ítara de furikká uinde giyói. Furikká ARSO, furikká giyé goi, ARSO walar gáñthi ín ehóno asé. Íba óilde morar gáñthi ni. Tóile yá íba síyolor girar bútor kúle Bangladecór kúle foijjé deri yá. Lar hoóde na eçé Bermidiyat, ke giya, Cúañdiyat, Muañdiyat hoóde. Tóile ítarar main zaga óiye de, eçé zibá Cáhazanor diya, Cáhazane baindé de, MP Cáhazan. Ikká Ramur ikká dibo hoile MP Cáhazan hoddúror yián mui hás gorí hoi no farom. Lekin Cáhazane baindé de yián hoi farom. Zibá Bileccór diya hoór, Cáhazanor diyar ebbere akéri uttor matá tuta diyale bazáiya, mazóttu Bormar ade Bangladecór címar doriyari. Yíantu direct doóintu uttor mikká za, yíantu amotto fosím mikká fir zai. Fosím mikká firi uwá ekkebar bidiyar kemfó foijjonto giyé. Yíantu amotto fitin uttor mikká fir zai. Yíantu amotto fum mikká fir zai. Yíantu amotto fosím mikká fir zai. Mui to eçé forita udda banai enta asé uwá. Toi maincé de no zano de yían lagoi zanai de modde. Eçé ar motte yar agottú ó moulovi sáb uggúaye Tutadiya hoó de yián ki? Endilla hoiyé, Tutadiya hoó de yián bicí kimoti zaga. Yián bicí kimoti zaga. Tutadiyar mazé zodi se, ene zodi se, ze hono party zodi kobza gorí rakí fare, Mog bagir uththó no di fare. Eçé 100 tók, 200 tók zodi se party ólor fouji táke, hítaralla beton, hítaralla háiddo, eçé jomhurot ítara mani mujahidinor komandaror hotá, Céikor torfóttu beton diya no foribó. Tará kintu tará soli faribó, yián en kimoti zaga Tutadiya yián. Yá cúnar dhiya, cúnar dhiya, hono cúnar dhiya hodé no. Ere cúnar dhiya hodé, cúnar dhiya. Yar mazé dui sair fañs, dui sair 10,000 dán ó bosóre am goillé. Buijjó né? Ibá bicí kimoti zaga no dekó de tará ki hoi faribá? Bicí kimoti zaga ibá. Sairó kuldo tin dhák Bangladece faiyé, ek dhák Bormaye faiyé de. Tóile ibá bere BDR kemp, Y kemp, kempot baijjó tutar dhiya. Ede no sino tuáñra, etolla no sino de tará hotá hoór, etolla mata fordo. Tóile na bilecór dhiya ziba hoór, ibá, in Bangladecor hañrí de bicí doro gorí baindé uá. Ei ARSOr manúic, Nobi Sinnar manúic, bekkún ibá táke de. Hoto itará to zedún asé de bekkún táke, hoto 200-300 táke, en hoito hoite. Ebbere añárar farar duwá fua eçe tákito. Hoto nam dóri no hoó, nam dóri hoile ó de ehón maincé etek goruwa, itarare. Honikka to zodi hoile, hondilla hoile, eçe duwá hoó de nam ki nam, honikka zodi hás gorí fusár goille ó hoón. Duniyare kettó hoón, no hoón. Te tará ehón nai. Mui lombor tuwailum ni, lombor saire bafottú fusár goijjé, tará hoó de ya ek bosór ór eçe ar táki no fare. Bangladecor sorkaror BDR hoó de ki, APBn fulice, tuáñra Borma ola manúic, in gudar mazé ham goijjó, sóori goittó de, lamba billa maincór gudat. Lamba billa maincé fozot ijar keriya loi diri, héçe ham goittó de uá. Itarare ek bosóror uore ar zaite no de. Zaite no de. Tóile zin W, ARSO wala de, Nobi Sinna, Islami Mahaz, tará tini partir torfottú, tará tini partir W, full W, godfather ókkol tará. Tará híyantu fargaraiyé de. Oinno dóra fore din, oinno zagattú zadin dóra fore ne, yíanor gin dóra no fore. Añár hísab hotá. Añár hísab dóra no fore kiyá? Oi yíantu óila lamba billa, lamba billa, uwai kinna, lamba billa de bilaicó diyale, ebbere bazaiyá. Ere mazottu bora ekkeda fari accíl, yá bandi felaiyé naki keén goijjé hoi no farum. Toi yíantu keda age yíanore rokkó mar fari hoito. Yían asé né nai hoi no farum. Tóile itará héçe tákito. Te itará héçe kiyólla táke hoile hoó de Bangladecor hoó de sorkar yó tarare óduk uore tákite no de. Ekka sat ei de hotá tana, tanar fulic tulic aile ki héçe óduk uore lamor goi ne. Te itará APBn fulic loi itarare foicá di diri. Zedin W asé ar W APBN fulicor cíyar asé. Itarar cíyar asé, itara loi mili zuli ham yían gorí de itara berere mustokil gáñthi banaiyé fán. Cáh Jahanor dhiya hoó de inor mazé, Bilaicór dhiya. Bilaicór dhiya nam debo Muaruf óiyo. Alefe Bilaicór dhiya, Abdul Háiye, kiyamma halor mukót Bilaicór dhiya. No sini no funi ar hom asé, fusár óile gorá no foitto no. Yían dela hotá keda hoile. Te kiyam Bilaicór dhiya óiye de, uçe bar uwai kiyamma kaze tuta dhiya le baze yíane. Tóile kiyamma hal hoiye de yían debo humma halor mukót. Bangladecor Nilar Gofur Miya ciyarmenor fua Jalaluddin. Jalaluddinor fozot, ipa cáitor baár kúliya. Cáit baniyóre baade fisóttu betite gíraiyé de. Jalaluddine gíraiyé de. Iín de añára hás gorí hoói fari de hotá, iín maincóttu fúinni de no. Jalaluddinor mucai moto Jiyankhali fara gil goi. Jiyankhali fara, Jiyankhalir Lonthing dóriyóre, eçé nemere let, eçé Kuñurkhali ene gosá diye gai. Ite Jalaluddin saiyóre Jimankhali giyé, Jimankhali ola hoódde ki, óre bomur óre bujir óre fargara di felaiyé, abbar Kuñurkhali giyé, Kuñurkhali zaiyóre, eçé añár baf loi dol óiye, te añár bafe hoódde itarare di fela, mui di fela. Foicá hána no loito no der bafe. Ei Jalaluddin ottu. Jalaluddin aicé táito, añár baf duniyaittú intekal óiye. Di fela mui. Kiyólla, añár gine, añáttu no asé mui, añár gine táite fara goiye bole. Aijja tar gura eçe zare to foicá loile, ar din añár gine añáttu no loibo ne. Di fela. Di felaiyé. Hotá beci mainto, buzi te añár bafor baf dakito. Añár baf intekal óiyore, ranir ettu, endilla hobor hoiyore saito aiccí. Háir yián óilde goppa hotá. Te hotá óilde maincé tutar diyar hálot, bilaicór diyar hálot, ín no sine de uá. No siniyóre hóbor ókkol hoó de. Tóile yar agottú hodina 25 Agost banailo de. 25 Agost banailó de, giya Bangladecor kemor mazé, yiántu giya goijjíl de. Óde aijja Baluháli hálor mukót, Kuórháli hálor mukót, Kiyamma hálor hálor mukót, ekku dine mailló de hoó de yá. Ó mare. Wallá, endilla wá misá kotá hoó, endilla WhatsApp ot YouTube ot hóbor. Wallá, wallá, ki hoiyúm eçe hotá hoilé. Hín Mog bagi aái faredde, tái faredde, itará loiyóre táki faredde. Ziín ARSO, ARU, no, giya, Nobi Sinna group, ARSO group, Nobi Sinna, baade Islami Mahaz hoó de itará tini partilla buliyóre Mog bagi eçe aái faredde. Ane tái uddá no faittó. Nobi Sinna foila Tutardiya goittó, Tutardiyar mazé eçe bák bák goríyóre, Tutardiyar uttor dhák Naicá dagor loi bazáiya. Hé dhakottú Nobi Sinna eçe bout uwá, bout dogga eçe niil goi. Tutardiyar mazé niil goi. Íte eçe gou zon loiyóre baade eçe hañçi tañçi bañdí, te eggúa eçe beci amodoni, abba bonduk tonduk zurai den to zurai diriya. W loi. Ze tará ya hálot loi buzí saidde Mog bagiye duñrai kintu Mog bagi gúilloi eçe. Mog bagi gúilloi, Mog bagi hín, ebare BDR or zini APBn fulic hoó de uwá kemor, hítarar loiyóre ebbere mane ki hoó de, ítara loi guári, ítara to ziín lage yían to aní fare, yían to bára óile añçi uddá banai faribó walla, bára óile, bára óile morgele ulu binare dhakottú bára hár óile zuútta farai faribó. Uwá kemor ente no faribó, uwá kemor ente ke faní muk haindá loi dibo. Te báiyain, iín añí, iín tuáñra zodi amol goille, tháa rakíle, eçé ek kadam misá no, ek kadam bettó no zaibo hotá, bekkín borabor, borabor hotá iín. Ar Tutartiyar uttor dhákottú, doin dhákottú de bidecót diya ni. Kiyal goijjó, mottú horita asé, honíkka horita magile uddá dim, horita banaiyum boi. Baade fosím dhákottú asé de BDR kemp, uwá kemor BDR or, APBn fulicor gáñthi. Tóile fosímor, uttor ar fosímor kul loiyóre Haçakáli foribó, baade uttor dhákottú Uluboinna, Uluboinna. Iín zetará fúniba, iín tháa raikkó yá. Mani ar holon molon no fon. Tóile Tutartiyar uttor dhákottú foijjé de Baluháli, Naicadong. Uttor dhákottú iín Bormá ni, uún Bangladec, Uluboinna Bangladec, Haçakáli Bangladec, Uwaikom Bangladec, Lambabil Bangladec, Bilecóttiya Bangladec. Ebbe iyan ebbe gulguilla. Guraiya ebbere. Tutartiya. Tutartiya ebbere, untú fosím, doóintu doriyar aga aiyére, Tutartiyare antu, iyan to tin sair mu óibo hál. Tóile ibá uzu uzu gorí zaite saile, uzu uzu zaite saile, mani Tutartiya Bangladecor kul ói zagói. Tóile arekkán hotá asé. Ei zero point, zero point hoó de, zero point de yián Tumburur, Bodosiduror zaga. Mondur accíl de ukkún Nurul Amin, ítarar zaga. Ítarar gór de zero pointor matá loi accíl. Te siyóler gera dibar somot taráttu gór de uçí zagói foijjé. Gór uçí zagói foijjé. Tóile Arkanor mazé dui sailla bacá bazi bútor kulai roiyé. Tóile zero point hoó de yián ekkán honó zaga no, girar bal kuno zetó toiye, yián añárar Alikin jamator parliament accíl, rajdhani, rajdhani banail yián. Te hakikot taráttu hiya, yián murar loi de, murar hañsar loi táka foribó. Eçé Tutartiyar mazé ki rajdhani banai eró né? Asól main zaga óilde Tutartiya. Yián beci kimoti zaga. Eçé edúkkun añáráre kedin guda tuda lefá laiyé de, honó gudar mazé honó helicopter loi, kiyu, kiyu, kiyu helicopter loi, eçé Tutartiyar mazé udda diyan helicopter loi accíl, saibálla. Kintu baindé de musolmane. Eçé Hazibilor Rocid mastoror bái Abu giya, duro. Rocid mastor bái ibar nam ki nam? Mastor Abu Toiyib ne? Na, fuar nam Abu Toiyib de, fuar Abu Toiyib fera giraiyé. Abul Alom, Abul Alom. Abul Alom Chowdhurir fua Abu Toiyib e giraiyé de diya iba, uwai kemot bazaiya, uwai kemot garit bazaiya asé diba Abu Toiyibor. Te bekkúne bandil, te hókumote lefélaiyére, te iba Sultan Molor fua Somsu. Híte kare yá loito, guda iba. Hom 6 lak dholar diyóre loito de. Íte de uinda Tumburu, Mongduttu, eçé aitó de speed loi aito. Beci kimoti zaga tuta giyaiba, beci kimoti zaga. Tuáñrare yar agottú no hoiyum. Mani, eçé zodi hoó de 100, 200 dóro, ze hono partir torfóttu híbarare kobza goilló. Híbare kobza gorí to rakí fare. Iya, guda sizeni iya. Ítara eçé hotá bar hañçi tañçi bañdíbo, meçi hañçíbo de bondukkún rakíyore hañçi bañdíbo, baade mas saibo. Taráttu eçé matáttu tel zoribo, tel zoribo ítarattí. Tel zoribo. Zeén kobza gorí faille. Iín age ebbare engiri am fán no hoitó ni. Tóile iya hálot fonódde, tóile beci maincé iínor hotá hoówa, yían ola tulí diya foredde bottuwa. Iín ebar añár gór, añí tu, Selamuc, Selamuc eçé ba, boli uggúa táile za, cóñço gun zagói de, noóile ailla to za fore, noóile motu za foitto, noóile báiyain zaito, hámica zagói, za foitto ei mucólla. Kiyólla yían tu yían tákile loi nuaile, yían tu suro ókkole far gorá félaibo. Suro loi zaibo, yían tu bodot Bangladecót ín. Te etolla ekkena hotá hóbor gaira hoódde ítara, ei Mondur uttor saidor hotá ar iya, hás gorí Furma hálor uttor said. 4 lombor nomore, 3 lombor nomore, 2 lombor nomore, híinor hotá hoódde eçé, ziíne hóbor gaira tulér, YouTube, WhatsApp, bibinno dhoilla, ítara ín hoóiyo no fare, maincóttu fúniyore hotá ín hoóde. Tín bekkún misá hotá. Bekkún misá hotá. Ín dhoóñr hotá noó. Te tolla to fúnile mata zade, mata zade. Ó bazi ókkol, main no goijjó, fúni faille, fúni saile, añí hoóidde hotá ín fúni saile, tuáñra to homaz tháa rakíle, hotá bettó no zaibo. Ziri fuain báñgi felailó de Amerikanottú Aikkafor Abdur Rucciya. Ki to óiye Aikkafor? Añárar eçé ere añárar zobin haré de háillo gai de. Tóile intu Rezaiya, Rezaiya. Ehón bái báiye óttu hoór gail loidde, hoór, ó bái, keén goittám? Tóile Abdur Rucciya de ar gunor nam hoité ar fúañti bekkún ítara asé. Abdur Rucciya de Rezaiya ye kiyólla ítarar video asé duwa. Abdur Rucciya ki hoóide, cúni cúni gorídde, kemore dui fela foredde, kemore saf gora foredde. Kiyólla ítar video asé. Rezaiya ye hoiyé de, hóde sensitive issue óiye de, ekkán yián hoiló, na foóila hoiyé de, añí hoóde ARU, ARU ttu, hóde añí hagos ekkán elai de 3 din óiye, añí hagos yián statement elai de, statement yián Bangladecóre diyé ar, Bangladecóre beci dóinnobad zanaiyé. Ín video asé zano na, ín video asé. Eçé zobol añára ín rakí no fari de, añí rakílam. Ehón mastor Abul Kasim ottu magile mottor dibo. Ítattú asé. Ítattú video ín asé. Te añár báiye hoódde gail noiddo, yián ekkán mujlisor WhatsApp en hoór. Tóile ítarare ki gora foribo de, sai ekka tuñí hoó sai, añí tuáñre sual gorídde. Rezaiya yadde Abdur Rucciya ítarar fúañti ziín asé, ham ziyán goijjé, ítarare ki gora foredde? Sai, yián ekka tuáñr faisala hoi, hoi, hoi aiccó sai, duniyare ekka zanai diyo. Duniyar uore musolmanore musolmane entilla ham no goron sato. Ítara añárar musolmanor Rohingya partire dóngco gorí felailo de, ítara ina. Abdur Rucciya, ítara to asé, ó gune ítara baade Wewenu, baade Ruiseling, baade Kukulin, baade Ura Haibullah, baade Honda Nura, Nurja, Honda Ma Nujja, hínta asé de asé. To lekin gong song óiye de ítara ya. Honno, Rezaiya, Abdur Rucciya, ziri fuain fura di felailo de. Ítara aró zodi din tara ze hísabe goijjíl, héçe ziri fuain maribar cót APBn fulic aiccé, baade RAF aiccé, baade army aiccé, baade kintu ARSA giyé, untu said Mog bagi aiccé. Allah ítarar uore beci Allar rahmot asé, Alekinor uore Allar rahmot asé de, andole tui ítarare háddi uddá no faito. Saf gorí zali felaito de, bereng goijjé de endilla. Gura eddin, dui din lorai goijjé de duniyar maze. To alhamdulillah, tara keng keng gorí, tarar uore Allar rahmot asé, tarar sóke no dekibo. Híin age endilla Afganistánor lorair mazé hoitó, Afgani bóle cíl uggúa mela maille bóle, óre to Amerikanor fouzor gaa mazé bom futte bóle. Yó age Allah, incállah, Ata Allah, tará Abu Ammar Jununir uore héndilla rahmot, Allar rahmot asé. Yían buzí so, buzí so, gom gorí tuáñra. Yar agor hotár mazé to hoiyum, ziín age Fozol sáfor manúic, Abu Sidi sáfor manúic, azu háiyar agat táke de, bou zai no faitto hono giyé meleriyalla. Te bát dua gorí háile ó háiye, no háile no há. E hombol zabai zabai ere fori táke de sára uore. Gór inor mazé bera nai. Bera nai ni, ba tozzar sáral dua dara bera bera sáral diye ne, lamba dui sair laga ore kada. Ek kelani gosolor mazé uñth diye, uñth diye ere uore táke de. Kúb boiyar batas kúb beci lage. Ere boiyar batas manibo ne, belgolile meleriya, musa iye hoille. Musa beci hótara jinis. Ere ar daktor inise hoile kensar biyaram, kensar biyaram aijjó asé de. E hotá lamba ói zar de kensar biyaram. Kensar biyaram hoó de, alekin jamatere kensar biyaram hoó de. Tóile arsuttú, arsu olattú meleriya uthi de hoi no fare dite. Daktor inise hoi no fare. Tar bái bái hoó de gail dile gom no hoi de. In tuáñre itarare ki gora fore de añkka tuñí hoi aiyó. Buzó né? Meleriya hoó de ibá, zodi se meleriya matát uçí zagói, meleriya matát uçíle te mori zaigói de. Kensar biyaramore haçi seri felaile gom né, meleriya gom gorí no fare. Meleriya mori zagói. Tóile aga Allah, e Ataullar, tara Ataullah Abu Ammar Jununir komandar, baade cif, tui boi háte dekún nuaiyér. Íbar zedún fouji asé, 17,000, 18,000 ói hoór, alhamdulillah, alhamdulillah. Ei murar mazé, ziín hámica murat táke, ebe hámica ki murung murat no ne, ítara to de meleriya. Ítara keéngori roiyé de. Ére hono bak balluk, bak ballukor dhor hono tor dhor no. Bak balluk hono fottidin lon no fa, haf hodin fottidin lon no fa. Buzó né? Meleriya hoó de 24 gónta asé. Musa raite dine 24 gónta asé. Musa bóle biyáine sóore, biyáine sóore zodi se beluçi uçí ya zodi se hoille, héçe arekkán hotá asé, daktor ókkole hoiyé de fúinni de. Ziín musa niye asé, gai niye de musa ziba asé, anda faribar otto idiri hoille éçe ar hono ferok nai. Kiyólla yián añára beci hoi félai na, to guna zaga asé wa. Ar tu Balukhali hoó de, Balukhalir agat guna zobin asé, un tu Godura hoó de, Godurar, mani Godura sorar agar mazé yó na, Sambala halor aga, ya Sambala halor aga, éçe ó ar tu Motura zaga asé. Éçe zere dui din, tin din ó táki no fare, meleriya ói zagói de. Lekin cúnar zaga ni, cúnar dóilla zaga ni, e meleriya lala bóli bordac gorí no fare de. Toó zobin honikore besi kini no bolom. Mottú éçe guna bútore haro sair dunar patta asé. Yián gom mare modde yián. Tóile toó min eri no don de. Ziyán gulagala ziyán laga yían dóribo de. Duniyair mazé meçir mazé ó de tuangor gorib asé, meçi, meçi. Ine fisóttu hoi félaiye de bura hale. Toi báiyain, ére yían hoóidde honnán ólla, Alekin jomator zin mujahidin ókkol asé, itarar uore Allar rahmot, Allar rahmot, Allar fil miya miya asé tarar uore, Allar rahmot asé, tarar uore Allar gabi modot asé. Oinno din zeéne meleriya tó basi no faitto. Alhamdulillah, tara de training no gorí de manúic bekkún mozbut, doromoro, hór hoijja mor hoijja. Meleriya óile manúic ene mori sara foila de ruile zan zuki zagói wa. Enge, ba ruile mota híde goli zagói de, e murat gele híndi loi zagói manúic. Alhamdulillah. Taralla beci beci dua goijjo. Allah ye tarare beci hefazot gorer. Allar tobu tarar uore beci Allar rahmot asé. Allar rahmot tarar uore bere, Allar beci rahmot asé tarar uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.